kesempatan membaca berjamaah ini belum tentu nanti. Sama-sama iya -sama, karena wa iya karena iya karena wa iya karena sehingga hari ini kita datang kita datang doakan diri kita kedua orang tua kita keluarga kita baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Mobil khusus guru-guru kita niki, iringan doa saat ini, pelungguh tiang sah hadir ngaji, kenyakan sakit atau kurang sehat, mudah-mudahan sehat. Beli-belian, mudahan sehat. Amin. Beli mudahan sehat. Amin. Saat susah, mudah-mudahan engkau susah. Sarah utang, mudah-mudahan harus lunas. Amin. Yang sedang ada cobaannya mudah-mudahan diberikan jalan keluar dari cobaannya. Amin. Yang belum dapat jodoh segera dapat jodoh. Amin. Subhanallah. Walhamdulillah. Walakillah. illallah Wallahu Akbar. ولا حول ولا إلا بالله سبحان الله والحمد لله

Wallahu wa la aula wa la quwwata illa billahi wabili. alhamdulillah ibu yang di pojok masih dengar suara tiang. Tenduk lek julu tenduk no lek no. Ibu tolong angkat tangannya kalau dengar. Alhamdulillah, parantiang ide tidem lek muri Insyaallah hujan ini dengan sendirinya akan berhenti karena keikhlasan kelunggu hadir ngaji. Yang tiang hormati, kita sama-sama muliakan takzimi cintai. Ini guru kita. Tiga guru kita hadir hari ini. sa paling tua yang sebut bejulu. Yang pertama guru tiang guru kita semua tuan guru Abu Abdul Aziz. Yang kedua tuan guru Haji Lalu Muhdar Muhtarullah, tuan guru Haji Hasan Ali. Kita doakan beliau bertiga mudah-mudahan panjang umur. Amin. Sehat walafiat. Amin. Murah rezeki. apa yang beliau-beliau citakan dalam majelis dan yayasannya Allah memberikan ridho dan kemudahan untuk ke membimbing kita semua dari dunia dan akhirat Al-Fatihah Yang tiang hormati dani-dani tokoh agama, tokoh masyarakat. Hujan lagi ini silah. Nanda, Allahu mo, hurap, hurap, alam ahmad, alam mo, star, ba, wa, ana. wa alaa alirasah behe ajma qeel saalla allahu ramu ala alilm احمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين صلى الله على النور الرحيم احمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اله وصحبه

استغفر الله امين الخطايا استغفر الله رب البلاء

Astaga, firman, robbal maraiah! Astaga, firman, minahat raya! Lagi sekali, astaga, firman!

والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Bapak, ibu, hadirin, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Sore Niki, kita datang untuk membuka pengajian. Amal ibadah pelungguh ini luar biasa karena membentuk sebuah majelis, walaupun dengan niat dan kebersamaan yang sama kehadiran pelungguh awal ini adalah menjadi penentu daripada perjalanan majelis niki ke depan. Banyak orang yang ragu arah endik dengan yang ngaji. Arah endik dengan yang ngaji. Saya bilang sama panitianya, insya Allah pasti banyak. Dan tiang tidak pernah targetkan yang lain dari luar datang. Tetapi Alhamdulillah karena mereka sudah cinta dengan majelis ilmu, semparu pun datang. Ini banyak montong buah, datang. napi sumpah datang. Ini banyak yang hadir nih panitia. Karena apa? Mereka sudah merasakan nikmatnya namanya menuntut ilmu. -il. Lagu di tahun ceramah hujan ini di sini tidak diubah nah, makanya hari ini karena pembukaan ngaji ya tiang aja belum zikir aja sudah zikir zikir doang masih lagi ibu siap ibu siap alhamdulillah oke okay. kalau begitu mari kita berdoa juga hari ini lewat hujan keberkahan hujan untuk mudah-mudahan pelungguh tiang yang hadir ngaji hari ini diberikan sorga oleh Allah, amin dijauhkan dari nerakanya Allah, amin diberikan bahagia hidup di dunia, amin dan dijauhkan daripada marah bahaya di dunia ini dan dijauhkan daripada kesengsaraan hidup di dunia dan di akhirat, amin Ilahinas Tolil Firdausia

a e बाता yang nganjang semendak doang di sini hanya beberapa menit saya ampura Gih. ibu masih senang ngaji masih senang Alhamdulillah hari ini kita mau taruhkan niat di tempat ini kita akan menuju sorga, amin. amin. Di tempat ini kita akan menghilangkan susah, amin. amin. Di tempat ini kita akan menjadi sukses dunia dan akhirat, amin. amin. Lewat kita hadir majelis il, ibu ingat hujan berani datang besok harus datang karena pengajian ini empat kali sebulan. Ibu berapa ibu? Empat kali sebulan. Di Semparu sudah habis. Minggu kosong. Senin saru. Selasa bawa pau. Ye, bawa pau. Rebo besok di Kemis Hoso. Jumat batu menek. Sabtu di gedeng beliau. Masya Allah. Melangat dia tamu neraka. Melangat dia tamu neraka. Lagu lamut hadir Ini dia bawa pahok tetantih di narak. Tetantih tu repok di narak. Tetantih di tetanti gedeng beliau di narak. Tetantih di tetanti sarung di narak. Mati wah. Nah ini konsepnya hari ini. Sengaja tiang berdiri sama pelonggo. Hari ini Allah mengetes kita. Hujan datang tidak saru untuk ngaji. Wahai keluarga besar tiang yang ada di saru. Ini ada yang di rumah-rumahnya. Besok masuk semua, jangan di dalam. Ini besok yang di rumah ini semua masuk. Karena ngaji ini harus berpandangan dengan ulama. keberkahan ngaji niki saling serminan kan cik ulah ulang teman-teman <tik> boya sering kita kesehen doang tapi hari ini bunda kalau ada pengajian hadir tetap di depan karena mohon maaf ketika pelonggo masuk di kebun sorga kalau kita di dalam kebun sorga apa-apa milik bang. lagu lagu lamun li luah ini karitia tetap bingluki ngendoang Jelas ini, Jelas? Makanya saya tidak lama ceramah ini sudah setengah enam. Ibu pun dingin besok Senin ngaji. Senin ngaji, Senin ngaji, Senin ngaji. Alhamdulillah sama seperti semparu beberapa tuan guru tiap hadir ngaji. Setiap Senin berbeda tuan gurunya. Dari sana kita akan mencari ilmu, menuntut ilmu dan keberkahan buat kita semua dan keluarga kita. Amin ya robbal. Makanya hari ini saru, mbe saru angkat tangan saru, mbe saru angkat tangan. Oh. No luah tahu. No, Coba kalau kita anjuluk nih kisina. Cepirah ruah. dalam lembale tahu. Oh. Alhamdulillah, mantap mantap. Besok kalau ngaji masuk ah, nah, ni, lagi. Nanti jauh hujan nadik dek di kesempatan di sini. Dah apa. Hari ini saya maafi semua di Kisila. Tapi besok ngaji, Insya Allah, entah tahu dapat dari mana. Ini besok kita akan tutup bersama-sama. Amin. Siap tutup ibu? Siap. Biar kita ngaji bersama-sama. Amin panitia tak punya uang. Tapi intan suruh Allah, yang surkum Allah, kalau kita menolong agama Allah, Kaling semeni meni-meni, pasti akan dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya dalam pengajian saat ini, Ibu, arah telu prinsip ngaji. Pira prinsip ngaji? Telu. Hujan lalu ngaji, panas lalu ngaji, sampai mati lalu ngaji. Jawab bareng-bareng. Hujan. panas sampai mati ayo ah, iya. wah ini kisilah. ini saja pembukaan tiang karena tiang tahu pelungguh juga dengan kondisi besok panitianya tolong diperbaiki sonnya walaupun tidak ada son yang itu son bawah aja bagus karena prinsip dengan ngaji dia perlu kadulah speaker atas karena dengan din mele datang tu dalam bali lin ngaji ah dia datang dalam bali ini, sehingga hari ini bunda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sama-sama kita membuka mudah-mudahan dari sini keluarga besar tiang yang ada di Saruniki tebarang-barang irupan majelis ilmu ya kebareng barang irup solah ya tebarang-barang irupan anak keluarga kita supaya kita sama-sama bahagia dunia dan akhirat amin alhamdulillah nah untuk itu membuka pengajian niki akan kita tanamkan dalam hati kita mengingat Allah, mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita bahagia dunia dan akhirat. Jadi, ini saja sebagai pembukaan tiang, mari kita membaca kalimah supaya kita kita rindu dengan Allah, rindu dengan Rasulullah dan rindu dengan majlis tak taklim. Hasbi Rabbi Jalla Allah a fe pandi gairo ando ramahma raubhi jalla allah ma fi an ghair allah anar allah anar muhammad sallallahu inda dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim sama-sama Bismillahirrahmanirrahim Majelis taklim ini kita mulaikan hari ini mudah-mudahan diberkati dan diredoi oleh Allah amin mudah-mudahan jamaah geger untuk datang ngaji amin mudah-mudahan semua jamaah diberikan istiqomah ngaji sampai meninggal dunia amin ya Rabbal alamin isyiril fatihah Nggih, niki saja yang bisa tiang sampaikan. Ini sudah setengah enam. Insya Allah, Senin besok kita ngaji bersama-sama. Nggih, nggih, alhamdulillah. Mudah-mudahan sebelum tiang tutup, kita berharap dan berdoa mudah-mudahan kita panjang umur sampai hari Senin besok, amin kita datang ngaji, berzikir, tobat berdoa dan bersalawat, amin mudah-mudahan Bapak Ibu sampai di rumah selamat sehat walafiat bertemu dengan keluarga sakinah mawaddah warahmah rindu untuk selalu beribadah, amin kurang lebihnya mohon maaf Hadanallahikum ila sabiilil falah wal ila pamit tariq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh